Aengx nqa'haav aanx oc. Yie, mienh muoz, yie ih hnoi yie aengx taux naaiv daaih yie aengx oix borqv deix a'hnoi yie gorngv taux ndo wuov ginv เลือกตั้ง nyei jauv oc. Ih hnoi yie oix dorh mbuo mienh muoz daaih naaiv, ndo wuov ตลาด yiem naaiv Chinatown, ndo wuov dongh ndo wuov mbuo Esie Mienh zanc-zanc daaih maaiz ga'naaiv nyanc nyei hei la'haaix. Yie ganh se maiv zeiz yiem naaiv deix dorngx, mv baac yie dorn nyei guanh fun daaih doqc sou yiem naaiv downtown oc. Hnoi-hnoi yie daaih naaiv. Liuz yie oix ziux deix dongh naaiv deic-bung nyei, dongh yie gorngv taux dongh Janx-Laangh Horngc buo in la'haaix nyei jauv bun mbuo mangc oc. Ndo wuov bun mbuo mangc taux yie mbuo Meiv Guoqv naaiv, liuz bun mbuo tengx jienv hnamv oc. Hnangv naaiv nor yie oix jiez gorn cuotv jauv njiec cie daaih yie ziux wuov ndau jauv daaih bun mbuo duqv buatc oc. Naaiv se downtown nyei dorngx oc. Yie oix dorh mbuo daaih mangc, mbuo duqv buatc ndo wuov naaiv deix janx naaiv yiem ndau jauv nyei janx dongh ninh mbuo hemx jienv faang oc. Ninh mbuo maiv dorngx yiem. Ninh mbuo gan naaiv jauv mingh hnangv. Naaiv deix se yietc zungv nzengc benx buov in nyei janx. Mbuo buatc ninh mbuo hemx jienv faang gan jienv ndau jauv mingh weic zuqc naaiv ninh mbuo yiem naaiv janx yaac zunc oc, janx yaac zunc. Mbuo mangc jauv-hlen camv gorx wuov huaav bung wuov yietc zungv naaiv se dongh deix janx, buov in nyei janx. Buangv nzengc mv dauh naaiv mbuo mangc nzengc naaiv lunx. Naaiv 10 lengh hnyangx nyei fu'jueiv mv hiuv mangc. Naaiv se benx yietc nyungc ndo wuov gengh haaix nzauh nyei oc. Yie mbuo Meiv Guoqv naaiv zinh ndaangc maiv zeiz hnangv nor. Zinh ndaangc se benx yietc norm deic-bung se kuh yiem kuh nyanc nyei deic-bung. Taux daaih mv buatc maaih janx hnangv nor yiem naaiv jauv. Ih zanc se weic hungh jaa nyei leiz, ndo wuov bouc mienh waaic mienh dorh in la'haaix daaih maaic, ndo wuov bun naaiv deix mienh buov in daaih liuz hnangv nor daaih yiem naaiv jauv ndongc naaiv camv oc. Ndo wuov ninh mbuo buov in daaih liuz gong yaac mv haih zoux, benx buov in gueiv mingh, ndo wuov hmuangv doic yaac biauv zong fu'jueiv die maa ninh mbuo yaac mv longc aqv. Mbuo mangc mv dauh naaiv mbuo Esie Mienh oc, mv dauh naaiv Jiem Muangh Gux naaiv. Mbuo haaix nyungc mienh yaac maaih nzengc aqv. Naaiv mbuo mv zeiz gorngv gorngv ndo wuov janx hnangv. Mbuo mv haih gorngv gorngv naaiv janx hnangv. Yiem yie mbuo Seattle naaiv mienh yaac maaih camv nyei oc. Mbuo mangc gaax janx-baeng oix zuqc yiem wuov maengx zuov jienv, goux jienv mv ndau jauv naaiv. Ndo wuov yiem mv deix dorngx naaiv oc. Liuz yie ziux deix bun mbuo duqv buatc. Taux naaiv yie mbuo Meiv Guoqv ih zanc zoux gorngv ndongc naaiv waaic. Hey, how you doing, sir? Naaiv se yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung. Naaiv hnamv taux liuz haiz hnyouv mun nyei mangc dauh naaiv. Ninh buov in, buov in daaih yiem jienv naaiv ninh oix king aqv. Naaiv janx daaih zunc ninh mbuo. Hnoi-hnoi zuqc zunc ninh mbuo, mv bun ninh mbuo yiem naaiv jauv. Naaiv se yietc block jauv hnangv yie daaih ziux bun mbuo mangc naaiv. Meiv Guoqv naaiv, mbuo gorngv taux kuh yiem kuh nyanc haic nyei deic-bung, zoux gau zoux haaix nyungc hnangv nor orqc. Naaiv se mv diuh jauv naaiv dorng wuov naaiv daaih kungx dongh deix Janx-Laangh Horngc hnangv nor yiem. Ih zanc naaiv ตำรวจ daaih zuov jienv mangc jienv zunc ninh mbuo, mv bun ninh mbuo yiem. Mbuo buatc cie haaix daaih zunc ninh mbuo. Ninh mbuo mv maaih dorngx mingh. Ninh mbuo yiem norm, janx daaih zunc ninh mbuo yiem norm gorqv, ninh mbuo biaux joux norm gorqv. Mbuo mangc cie la'haaix daaih guangc nzoih ndau. Naaiv naaic hei orqc, yietc norm hei dongh wuov maaiz ga'naaiv nyei. Ninh mbuo daaih maaiz ga'naaiv nyanc yiem naaiv. Mbuo buatc mv deix janx yiem naaiv gengh mangc duqv nzauh nyei orqc. Liuz yie ziux deix taux naaiv liuz yie aengx faaux bun mbuo duqv buatc. Mbuo mienh yaac maaih, yiem Seattle naaiv mv zeiz daan janx hnangv, mienh yaac maaih camv dauh nyei orqc. Mv deix naaiv, how you doing? Mv hiuv duqv haaix nyungc Janx, mbuo Esie mienh. Naaiv se benx yietc norm fangx zeiv bun mbuo duqv mangc taux Meiv Guoqv deic-bung, dongh wuov oix zuqc nzauh, oix zuqc tengx daux gaux. Mangc gaax mv dauh naaiv ninh input daaih ninh ndongc naaiv tov mangc gaax. Deix naaiv lunx nyei, 20 lengh hnyangx nyei fu'jueiv hnangv. Mbuo mangc mbuo nyei hmien naaic, lunx nyei fu'jueiv. Zoux gorngv mv deix Janx deix fu'jueiv naaiv, hnangv nor yiem naaiv jauv buangv nzengc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv mingh nqa'haav hingv, Aa^me^li^gaa deic-bung naaic haih yiem duqv ndongc haaix lauh. Hnangv naaic nor cingx daaih yie cuotv daaih gorngv bun mbuo mienh muoz duqv buangh buatc, liuz bun meih mbuo yiem ziex norm guoqv nyei mienh tengx jienv yie mbuo Aa^me^li^gaa deic-bung daux gaux orqc, bun ninh haih duqv hungh jaa bieqc daaih zaangv leiz longx nyei. Wuov, yietc diuc jauv naaiv janx-waaic naaiv ninh mbuo dorh in daaih maaic dorngc sic nyei. Ninh mbuo dorh mingh dapv jienv ih hnoi ninh mbuo yaac bungx cuotv aqv. Liuz nor in naaic camv gorx bun deix Janx maaiz daaih. Mbuo mangc huaav naaiv, gan naaiv jauv naaiv yietc zungv naaiv daaih dongh deix Janx gong jienv lorh naaiv. Yiem naaiv ninh mbuo hmuangx deix naaic ninh mbuo daaih za'naaic bueix ndau, bueix ndau lorh, bueix naaic lorh naaic mi'aqv. Bueix bueix naaic maaih deix naaic za'naaiv daic naaiv jauv mi'aqv orqc. Ninh mbuo za'naaiv daic naaiv jauv mi'aqv. Naaiv se gengh nzauh nyei, bun mbuo buatc deix liuz, bun mbuo cuotv mbuo nyei qiex, bun mbuo mingh genv oc, mingh เลือกตั้ง, mingh vote. How you doing? Trying to sell these avocados. Oh, thank you, thank you. No, not today. Thank you. Wuov, se gorngv mbuo mv cuotv mbuo nyei qiex, mv hiuv gorngv maaih deix mbuo gorngv mbuo mingh cuotv mbuo nyei qiex, mbuo mingh เลือกตั้ง yaac haih tiuv duqv ndongc haaix. Mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh haih tiuv duqv ndongc haaix orqc. Mv baac mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc, zoux mbuo nyei buonc. Liuz ndau wuov, mbuo mauv se haih genv duqv hungh jaa gauh longx deix, haih bun ninh ndau wuov haih tiuv goiv yienc taux mv deix ndau wuov laangh horngc Janx, goiv yienc taux mv deix maaic in la'haaix nyei jauv bun ninh mbuo ndau wuov za'gengh haih zorqv, za'gengh haih dingc zuiz bun deix jauv za'gengh haih nzengc mingh orqc. Ih zanc naaiv mv ndau norm ตลาด, yietc norm ตลาด hlo nyei, domh Wietv Waaih yiem naaiv zinh ndaangc benx yietc norm ตลาด dongh wuov hei, dongh wuov maaic ga'naaiv. Mbuo mienh camv nyei longc daaih maaiz ga'naaiv, yiem gorx yiem jiex mborqv guangc mi'aqv zanc. Orqc, naaiv se hnangv nor. Ih zanc naaiv mingh taux ndau yaac mv dorng, mienh muoz. Mingh taux ndau yaac maaih. Hnamv liuz za'gengh haiz hnyouv mun yaac nzauh nyei. Yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv. Excuse me, if your flashlight on, it'll eat up a lot of power. Oh, thank you, thank you, ma'am. I didn't pay attention on that. Yes, I'm just trying to walk the street. Thank you. Wuov yie nyei douz zieqc daaih, ninh mbuo gorngv mbuox yie gorngv nyei douz zieqc nor, mv baac yie maiv haih bungx daic weic zuqc ih zanc naaiv yie live jienv se gorngv yie bungx daic nor, dangh ninh daic mi'aqv orqc. Wuov, laengz zingh mbuo mienh muoz, mienh camv bieqc daaih mangc oc. Naaiv se yie ziux diqv dien yie mbuo Meiv Guoqv nyei deic-bung nyei jauv-louc bun meih mbuo mangc. Liuz tov mienh muoz meih mbuo yiem ziex norm deic-bung, Taiv deic, Laauv deic, Janx-Kaeqv, Faac Guoqv orqc, Canada, yiem naaiv Meiv Guoqv ziex dauh, yiem norm dorngx ziex norm dorngx orqc, tengx jienv daux gaux. Liuz yaac lengc jeiv yiem Meiv Guoqv nyei bun mbuo cuotv mingh wuov njiec mbuo nyei qiex, cuotv mbuo nyei qiex orqc, ginv naaiv Meiv Guoqv nyei jien jaa daaih bun ninh haih ndau wuov dorh naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Mv zeiz nor gengh maiv lamh dorngx hnamv orqc. Liuz nor hnangv nor yie ih hnoi yie ziux deix naaiv deix jauv bun mbuo mangc orqc. Yie hnoi yie gorngv yie haiz hnyouv mun nyei, yaac maaih camv dauh mienh nyei mienh muoz meih mbuo bieqc daaih mangc, yaac laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc orqc. Yaac maaih deix yaac gorngv duqv waaic longx nyei, maaih deix yaac gorngv maiv nangc longx. Ninh mbuo gorngv naaic mv zeiz nyei sic nqemh yie, ndau wuov, cuotv daaih mingh gorngv mingh daanh mienh orqc. Yie maiv zeiz daanh oc. Yie aengx tov gorngv mbuox mbuo mienh muoz, yie oix bun mbuo mienh muoz caux jienv mbuo hnamv. Yie yaac maiv zeiz gorngv ndau wuov daanh haaix bung liuz aqv, ndau wuov taaih haaix bung, Republican fai Democrat fai, mv zeiz. Mv baac yie oix gorngv taux horpc nyei jauv, longx nyei jauv, haih dorh mbuo, dorh mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun-faqv mingh wuov ndaangc maengx bun mbuo maaih lamh dorngx hnamv, haih kuh yiem kuh nyanc nyei orqc. Zoux gorx weic haaix diuc yiem naaiv Meiv Guoqv kuh yiem nyei deic-bung zoux gorx ndongc naaiv, bun mbuo mienh muoz mangc liuz, meih mbuo tengx jienv hnamv oc. Laengz zingh camv oc.